اه صدق. شحال يطلبهم؟ Voilà. شحال يطلبهم؟ 25 dinars, une augmentation de 25 dinars. هذا ما كان. L'essentiel.